Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 503. Aji laga pavitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 5 and 6. Dusra Niyom chapter 5. 10ta niyom khan. Aro Moses pora Israel ke matise aro taikhan ke koise, "Hunibi, O Israel, utu niyom khan aro faisla khan ji aji ami apuni khan laga kan khan te kobole ase, titia apuni khan itu khan hikibo aro manibo aro itu khan kuribo. Ami khan laga Ishwar utu Malik Horeb te ami khan logote ekta kotha milaise. Utu Malik itu kotha milai kene rakhia ami khan laga baba khan logote kuria nohoi, hoilebi ami khan logote, matlab ami khan jun khan sob aji yate jinda ase. Utu Malik utu pahar te jui majo pora apuni khan logote muk osor te kotha koise. Ami utu homoi te utu Malik aro apuni khan majo te khara hoise, apuni khan ke utu Malik laga kotha dikhabole. Kile koile apuni khan utu jui nimite bhoi lagise aro utu pahar opor te ja nai. Koise, Ami ase apuni laga Ishwar utu Malik, jun apuni ke Egypt jaga pora ulai anise, kinia nokor laga ghor pora. Apuni laga ami age dusra ishwar khan na thakibo. Apuni nijor nimite kiba noksha thakia murti na banabi, nohoile kiba nisina saman ji opor swarg te ase, nohoile niche itu prithibi te ase, nohoile utu ji prithibi niche pani khan te ase. Apuni itu khan osor te nijor matha niji nakuribi, taikhan laga kam bi nakuribi. Kile koile ami apuni laga Ishwar utu Malik ekta suku jula Ishwar ase. Baba khan laga galti ke bacha khan opor te dikhai thake, taikhan laga tisra aro chauta khandan tok jun ami ke ghin kure. Aro taikhan laga hazar khan osor te morom dikhai thake, jun ami ke bhal lage aro ami laga kotha khan mani kene thake. Apuni laga Ishwar utu Malik laga naam apuni misa misi nalobi, kile koile utu Malik tai ke galti nathakia koi kene namanibo, jun tai laga naam misa misi lobo. Sabbath din ke manibi, itu pabitro rakhibole, jinika apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke koise. Hoilebi 7 din laga din apuni laga Ishwar utu Malik laga Sabbath ase. Titia apuni eku kam nakuribi, apuni, apuni laga chokora bi nohoi, apuni laga chokori bi nohoi, apuni laga nokor bi nohoi, apuni laga nokorni bi nohoi, apuni laga guru bi nohoi, apuni laga gatha bi nohoi, apuni laga kunba palia janwar bi nohoi, apuni laga nachinia manu bi nohoi, jun apuni laga dorja khan bitor te ase. Titia apuni laga nokor aro apuni laga nokorni apuni logote aram kuribo pabo. Aro mon te rakhibi, apuni Egypt jaga te ekta nokor asile, aro titia apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke ekta takot thakia hat pora aro ekta lamba hat pora tate pora ulai kene anise. Itu nimite apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke Sabbath din manibole koise. Apuni laga baba aro apuni laga ama ke sonman kuribi, jinika apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke koise. Titia apuni laga din khan lamba hobo aro itu apuni nimite bhal hobo. Utu jaga te, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke dibo. Apuni namurabi, apuni renti baji bi nakuribi, apuni chor bi nakuribi, apuni nijor osor manu ke misa budnam bi nadibi, apuni nijor osor manu laga maiki ke nabisaribi, apuni lalchi bi nakuribi, nijor osor manu laga ghor, tai laga kheti, nahoile tai laga nokor, nahoile tai laga nokorni, tai laga guru, nahoile tai laga gatha, nahoile kiba ji apuni osor manu laga ase, Itu kotha khan utu Malik apuni khan sob manu khan ke koise, utu pahar te jui maju pora, badal pora, aro bisi andhar pora, ekta dangor awaz pora. Aro tai eku bi bisi koa nohoi. Aro tai itu khan duita pathor laga tukra khan te likhise, aro itu khan ami ke dise. Manu khan laga bhoi. Aro enika hoise, jetia apuni khan utu andhar khan maju pora utu awaz hunise, kele koile utu pahar jui pora julise, tetia apuni khan ami osor te ahise, matlab, apuni khan jati khan laga sob neta khan, aro apuni khan laga bura khan. Aro apuni khan koise, sabi, ami khan laga Ishwar, utu Malik, ami khan ke tai laga sonman, aro tai laga dangor khan dikhaise, aro ami khan jui maju pora tai laga awaz hunise. Ami khan aji dikhise, Ishwar manu logote kotha kore, aro tai jinda ase. Itu nimite itya kile ami khan muribo? Kile koile itu dangor jui ami khan ke khai dibo, ami khan nijor Ishwar utu Malik laga kotha aro bi hunise koile, tetia ami khan muribo. Kile koile sob mongso te tate kun ase, jun utu jinda Ishwar laga awaz jui maju pora koi thakia hunise, jinika ami khan hunise aro jinda thakise? Apuni osor te jabi aro ami khan laga Ishwar utu Malik ji kobo sob hunibi. Aro apuni ami khan ke kobi, utu sob ji ami khan laga Ishwar utu Malik apuni ke kobo. Aro ami khan itu hunibo aro itu kuribo. Aro utu Malik apuni khan kotha khan laga utu awaz hunise, jetia apuni khan ami logote kotha kurise. Aro utu Malik ami ke koise, ami itu manu khan laga kotha khan laga utu awaz hunise, ji tai khan apuni ke koise. Tai khan ji koise, sob thik koise. O, tai khan logote enika ekta mon thakise koile, tetia tai khan ami ke bhoi kuribo aro hodai ami laga sob kotha khan manibo. Tetia itu tai khan nimite thik hobo asile, aro tai khan bacha khan logote hodai nimite. Jabi, tai khan ke kobi, apuni khan nijor tribal ghor khan te aro bi gusibi. Hoile bi apuni hoile, apuni yate ami kinar te khara hobi, aro ami apuni ke kobo, utu sob kotha khan, aro utu niyom khan, aro utu faisla khan, ji apuni tai khan ke hikabo, tetia tai khan itu khan kuribo, utu jaga te ji ami tai khan ke pabo nimite dibo. Itu nimite apuni khan kuribole manibi, jinika apuni khan laga Ishwar, utu Malik apuni khan ke koise. Apuni khan nakhuribi, daina hat phine, nahoile baya phine. Apuni khan utu sob rasta khan te birabi, ji apuni khan laga Ishwar, utu Malik apuni khan ke koise, tetia apuni khan jinda thakibo, aro tetia itu apuni khan nimite bhal hobo. Aro tetia apuni khan lamba kuribo, apuni khan laga din khan utu jaga te, ji jaga apuni khan pabo. Dusra Niyom chapter 6, sob pura dangor niyom. Itya itu khan ase utu kotha khan, utu niyom khan, aro utu faisla khan, ji apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke hikabole koise. Tetia apuni khan itu khan kuribo, utu jaga te, ji jaga te apuni khan jabo, itu pabole. Tetia apuni khan bhoi kuribo, apuni khan laga Ishwar utu Malik ke manibole tai laga sob niyom khan aro kotha khan, ji ami apuni ke kobo, apuni ke aro apuni chokora ke, aro apuni laga chokora khan laga chokora ke, apuni laga jibon laga hodai din, aro tetia apuni laga din khan lamba hobo. Itu nimite hunibi, O Israel, aro itu kuribole manibi, tetia itu apuni nimite bhal hobo, aro tetia apuni takat pura uthi thakibo. Jinika apuni laga baba khan laga Ishwar, utu Malik apuni logote kosom khaise, utu jaga te ji dud aro moh pani pura jai thake. Hunibi, O Israel, ami khan laga Ishwar, utu Malik, ekta Malik ase. Aro apuni morom kuribi apuni laga Ishwar, utu Malik ke apuni laga pura mon pura, aro apuni laga pura atma pura, aro apuni laga pura takat pura. Aro etu kotha khan ji aji ami apuni ke kobo, apuni mon te thakibo lage. Aro apuni etu khan mon di kene apuni laga bacha khan ke hikabi, aro etu khan laga kotha kobi jitia apuni nijor ghor te buhibo, aro jitia apuni rasta te birabo, aro jitia apuni ghumabo, aro jitia apuni uthibo. Aro apuni etu khan ekta nisan nimite nijor hat te bandibi, aro etu khan hobo suku agi laga kapur nisina. Aro apuni etu khan likhi kene rakhibi apuni laga ghor laga khuri khan te, aro apuni laga dorja khan te. Kotha namania pura husiar. Aro enika hobo, jitia apuni laga Ishwar, utu Malik apuni ke utu jaga te anibo, ji tai kosom khaise apuni laga baba khan logote, Abraham logote, aro Isaac logote, aro Jacob logote. Apuni ke dangor aro sundur town khan dibole, ji apuni banai kene rakhia nai. Aro sob bhal saman khan pura bhorta ghor khan, ji apuni bhorta kuria nohoi, aro khundi kene thakia pani kua khan, ji apuni khundia nohoi, angur bagan khan aro olive ghas khan, ji apuni lagai kene rakhia nohoi, jitia apuni khai lobo aro pet bhorta hobo, titia hushiar hobi, nahoile apuni utu Malik ke pahoribo, jun apuni ke Egypt jaga pura ulai anise, kinia nokor laga ghor pura. Apuni bhoi kuribi apuni laga Ishwar utu Malik ke, aro tai laga kam kuribi, aro tai laga naam pura kosom khabi. Apuni dusra ishwar khan piche najabi, utu manu khan laga ishwar khan jun khan apuni khan laga sob phini ase. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni khan majo te ekta suku julia Ishwar ase. Nahoile apuni laga Ishwar utu Malik laga khung apuni opor te chulibo aro apuni ke etu prithibi pura khotom kuri dibo. Apuni khan laga Ishwar utu Malik ke apuni khan purikha nakuribi, jinika apuni khan tai ke Massa te purikha kurise. Apuni khan mon di kena apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kotha khan manibi, aro tai laga kosom khan, aro tai laga niyom khan, ji tai apuni ke koise. Aro apuni utu kuribi ji utu Malik osor te thik aro bhal ase, titia etu apuni nimite bhal hobo, aro titia apuni bhitor te jabo aro utu bhal jaga lobo, ji utu Malik apuni baba khan logote kosom khaise. Apuni osor pora apuni laga sob dushman khan ke khetabole, jinika utu Malik koise. Aro ahia humite jitia apuni chokora apuni ke hudibo, kobo, ki matlab ase utu kosom khan, aro utu niyom khan, aro utu faisla khan, ji ami khan laga Ishwar utu Malik apuni ke koise? Titia apuni nijor chokora ke kobi, ami khan Egypt te Pharaoh laga kinia nokor khan asile, aro utu Malik ami khan ke ekta takot hat pura Egypt pura ulai anise. Aro utu Malik dikhaise nisan khan aro asurit khan, dangor aro khao, Egypt opor te, Pharaoh opor te, aro tai laga sob ghor manu opor te, ami khan suku khan age. Aro tai ami khan ke tate pura ulai anise, titia tai ami khan ke anibo paribo, ami khan ke utu jaga dibole, ji jaga te tai ami khan laga baba khan osor te kosom khaise. Aro utu Malik ami khan ke koise, etu sob niyom khan kuribole, ami khan laga Ishwar utu Malik ke bhoi kuribole, hodai ami khan laga bhal nimite, titia tai ami khan ke jinda rakhibo, jinika etu aji ase. Aro Itu ami khan nimiti hosa te thakia hobo. Ami khan itu sob kotha khan ami khan laga Ishwar utu Malik osor te mani kene thakise koile, jinika tai ami khan ke koise, Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Povitro Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.